29 Krishnapur constituency ni bising Bwkhak Purbalaxmipur ADC village amchayo 2023 Bidhan Sabha Chongmarino kitingai sangrong salo TIPRA Mothani Bwkhak tei sanda jorao lama Botok Khwlaikha Kebono kiri tong ya, kebono laci tong ya, TIPRA motha buddanani kebono sengananya. Kebono kiri tong ya, kebono laci tong ya, TIPRA motha buddanani kebono sengananya. Babung burung salai tong ka TIPRA motha. Puila na sini serang catina sanja Jorani belai ke hamai mario. Tini sing Purbalaxmipur village committee ni bising ti khoboi sing tini na sini puila sing Uskoting sing layo o uskoting sing mane bising tei sing sini Purbalaxmipur ni prai 90% borok tini tei sini je village committee ni bisingo tongoi tongnai sini joto sini ani amani somante ani bani somante ani ta akara sakrate ani sak somante ani se kusu cherero tini mohai kai jotono bubagrani o hamjang mano nugoi tini paiphlaya kai phaimani baga ang Purbalaxmipur ni bisini chairman ngai ang ekdom tongthokjak tini ani joto waris sini bubagrani ani logi tongmani baga